Un còp lo rainal passava pel camin de la comba, èra lo matin, dintrava, èra pas content perque aviá pas trobat res per manjar de la nuèch. E aviá talent, perque i aviá belèu tres jorns qu'aviá pas res manjat. Tot d'un còp entendèt la merlhòta que cantava al cap d'un grefon. E cantava, cantava. Se dièt: «Tè, qual sap perqué aquela merlhòta canta coma aquò?» S'aprochèt e i dièt: «Mès de qué cantas, merlhòta? Soi ben contenta.» «Ò, i dièt, se sabiás, rainal, ai quatre polits merlhons que son nascuts aquesta nuèch e que son polits, polits, coma un còr de cabrit.» Lo rainal se dièt: «Se sabiái ont son aqueles merlhons, m'anariá plan per despartinar, perque ai talent.» Se dièt: «Cossí vau faire per saupre ont es qu'a lo niu?» Dièt a la merlhòta: «Los as batejats, aqueles merlhons? Se vòs, los te batejarai.» «Ò, ben se vòs. Alara fai-los-me veire.» Davala lo niu amb los quatre merlhons e lo rainal, d'un sol còp, te manja los quatre merlhons. E la merlhòta se metèt a plorar, se metèt a plorar, plorava. E lo rainal partièt a quatre cambas, se n'anèt estremar dins las cavas d'Estanilh. E la merlhòta plorava, plorava, plorava. E d'un sol còp passèt lo can d'Emili, qu'entendèt la merlhòta plorar e i dièt: «Mès de qué plores, merlhòta?» «Ò, i dièt, se sabiás. Aviái quatre polits merlhons, polits coma un còr de cabrit. E lo rainal, aquel salòp, m'a dit que los m'auriá batejats e ben sabes pas, los m'a manjats totes quatre.» Lo can d'Emili, que coneissiá aquel rainal que lo galopava cada nuèch perque i veniá virar al torn del polalhièr per ensajar d'atrapar quatre polas, dièt: «Escota, i anam faire quicòm, nos cal venjar.» I dièt: «Vas faire çò que te vau dire. Ieu me vau anar metre al pè del polalhièr, farai lo mòrt e tu te tornaràs metre a cantar. Lo rainal, quand t'entendrà cantar, vendrà demandar de qué cantas e i diràs que sòs contenta perque lo can d'Emili es crebat al pè del polalhièr e es a bon saüt la gula dubèrta. E i diràs que per se venjar de çò que t'a galopat sovent, i te calriá anar cagar dins la gòrja.» Coma o i dièt, la merlhòta se tornèt metre a cantar, e lo rainal, bien sûr, entendèt cantar la merlhòta e i tornèt, en dient: «Se jamai aviá maites de merlhons, veidriái ben.» E i dièt: «De qué cantas, merlhòta?» E la merlhòta dièt: «Ò, se sabiás, aquela puta de can d'Emili es crebat aval al pè del polalhièr e sabes de qué te calriá anar faire, perque t'a galopat sovent, vas-i cagar dins la gòrja.» Alara lo rainal dièt: «Ò, as una bona idèa, i vau anar.» E alara se'n va al pè del polalhièr, lo can èra saüt la gula dubèrta, e lo rainal se metèt al dessús de la gula, s'esparraquèt, e èra prèst a i cagar dins la gòrja quand lo can, que l'agachava del coenh de l'uèlh, i sautèt a las cuèissas, lo mordièt, lo teniá, lo teniá, e lo rainal cridava, cridava, i fasiá mal. E la merlhòta disiá: «Administra-lo ara aquel salòp, bateja-lo, bateja-lo!»